Koko. Ćeš da jedeš čipsa? Ko? Vidi. Koko. Ne, pusti ga da jede. Natalija ima usta već. Hajde ti naslikaj. Koko. Koko. Ne se podati, ne. Ne, ti ne smiješ se podati. Dođi sjedi pored mame. Mama, da ja da ga slikam. Koko. Mama, paćemo čips. Čipsa? Čipsa. Čips. Gdje ga žvač?